Иннокентий Стребков амды Пии аймаанаң ӧстер. Андағ улуғ ӱзеністі читірген азынада ӱн пиріс тузында пу муниципальнай пӱдістегі табығҷыларның 60 азыра проценті 32 частығ чиит кізі. Аймах пазы ӱчӱн кӱрескен пасха кандидаттарны, ікі кізіні, ол ырах соонда халых салған. Устағ тоғызына ол пастағызына 2014 чылда килген. Орындағы чон аны Пиидегі аал чӧбінің кнезіне тап салған. Иннокентий Стребков оларға пос кізізі. Пиидегі ортымах школаны тоосхан, анаң пӧзік ӱгредіг алған соонаң аймахтағы ӧӧн имніг туразында программист полып істеніс чолын пастаан. Пір чыл пазынаң пастағы класстағы юрист марығда утып алып, хазна службазына кірібіскен. Саяногорсктағы паза Пии аймаандағы чарғыларда тоғынған. Пылтыр кӱскӱде Иннокентий Стребков Пиидегі паза Новотроицктағы піріктірілген аал чӧптерінің пазына табылған. Амды ол тиксі аймах ӱчӱн нандырар. Наа устағҷы Россия паза Хакасия Конституцияларын толдырарға молҷағ пирген. Верховный Советтең ағаа сыйых пиргеннер. Ол Конституция пістің чирібістің. Анда пазыл парған ікі тілліг пістің чон. Орыс тілліг и хакас тілліг. Анаң, мин сағынчам, Иннокентий Николаевич аны хығырып, ікінҷі тілін ӱгренерӧк. Ол мында тӧреен Пииде, ӧскен мында, анаң ағаа ӱгренерге кирек пу тілні. Анаң піс, анаң ол пістің тілдең чоохтас турабыс. Ну чо, алғыс ағаа, чолы ачых ползын. Пии аймааның наа устағҷызын тоғысха кірчеткеннең алғыстирға кӧп кізі чыылысхан. Город аймахтар пастары чонның ізенізіне киртістіг поларға алғааннар. Иннокентий Стребков пу чағынғы 5 чылға улуғ пӧгіннер турғысча. Ол прай синдегі ӱлгӱнең хада пірге тоғынып, аймахтағы чонның чуртас синін илееде кӧдір саларға итче.